tikulandirani ku presentation yathu ya student right ndine Elder Daniel. So tufuna tipitirize now tikodi anthu God amakana mzimu achinenero. So iyo inali mfundo imene inabweresedwa amene asogolera amakamba Soji 7th Adventist Church imene amapanga State of the Church Address. So in the audio imene anapanga, so timanga play nditimve kuti akunena kuti chani. Ndinamuza omwe kuti akulu sitikumana ndilibe nthawi yoti ndizikambirana ndi munthu amene sakufuna kukhupira zoyamba sister wake. Muzo chifukwa chimene amanene azimene pa great controversy page 525 kuna achote sinema zokusata boza lina lopi la mkunkunira ndilokana umulungu wa Yesu Kristo nkhani athabo ndi boza limene ndibakona kuti anthu otelewa usalimbane nawo kangana nawo chifukwa lotatu wauze chani samva ndiwo palibe amene akakhulupirira boza limeneli angamvesese ntchito yeniyeni ya Yesu Kristo kapena plani ya Mulungu yachi chombolo cha munthu. Pokamba za Mzimu Woyera, Sister White za of Ages page 671, Mzimu Woyera ndi munthu wachitatu mu Mulungu. Oyamba atatu, wachiwiri Yesu, wachitatu Mzimu Woyera. It settles the question. Nkona Sister White ananena kuti tikawerenga great controversy, we will not be led in two false paths. Chifukwa chanchoyenga kuwenga great controversy kuli sasocheresera kwanga kale kuli zifunzo zonsezi Malawi Union kufikira pano sinakhalepo proactive kuti solve nkhanizi. So tutaona na kuti no asogoleriwa aonera na kuti no sanga kumane ndi munthu amene akana zoyamba zenu, right? Nkhani tinapanga kale address in the last presentation. So presentation itufuna tipange address nkhani za SOB. So ichi ndi picture chimene tinayika tafadza butchale. Now tikaona tafadza butchale mutaona tuno chimene mungafunike chosatira mufunika muone pamenepo kuti no mwina ma sausage, beef sausage, kaya poloni, kaya chani za nyama kumona tuno ayika tafadza butchale kumayikapo photocopying, laminating, book binding ndi zinazo. So chimene ndimaona chovuta nchonena kuti Trinity imapangida uplifted, okay? Kono backup ya Trinity Bible sinoyepezamo, okay? Zingati mwayika tafadza butchale ma backup palibepo. So you have to invent zinthu zina to prove fundo yako. So kukana ile night nkhani imeneyo siona tikaona muno nalemba buku ya ile night our firm foundation ndino tanthu lathu lokhazikika inayi part 5 ya ile night and the Trinity. So mene muneka ma quotes onse ile night amene angafune bukuli la nchiziwa nchizungu tinapanga. So nachita kulemba nchizungu I think 2021 yes chaka chino nayi masula nchiziwa kuti anthu amene angafuna kuvesa nkhani atha utero, right? So mafuna nena kuti tikaona muno bwino pamene papa movement of destiny analemba izi ndi Lilo Efumu. Now Lilo Efumu anali ndani? Lilo Efumu anali first associate secretary general wa General Conference Ministry Association kwambira 1926 mpaka 1950. Master amene anali editor wa Ministry magazine ya 7th Day, right? So mena amapanga retire mu 1958 anali field secretary of the General Conference Session to research and writing. So anali ndithu amagwira ntchito ku General Conference. So amafotokoza zimene analemba m'buku limene la movement of destiny. Leroy Fromm ndakuti cha minimum anakuti no ndimafuna kunena apa kuti no ndi nene mumveka bwino kunena kuti mmene nthawi imene 1926 1928 sogolera athu anatifunsa ife kuti ndipereke ma studies pa nkhani ya Mzimu Woyera makamaka amene ndimapereka ku North American Union Ministry Institute mu 1928 napeza kunena kuti pambali poti no munali malidzi ambiri mu spirit prophecy panaibe yetu china chilichonse chimene ndakachipeza muzolembera zathu mene zimafotokoza chenicheni pa nkhani imene mafuna ndipange study. So malidzi ndi chani? Ungakhale mufuna munthu oti mumamange wakuba
kumathawa anthu amati anazera apa ndimazera anazera apa komano simakhati ndi cheni so akuti mzimu wachineneri imene amafuna apange za utatu amafuna aziforokoze zawo mulungu atana kupeza malidzi okambapo za mzimu woyera, right? Komano muzolembera za mapaineya zati sanapeze moyani sanapeze mukanthu, okay? Ndana panalibe mabuku omveka bwino pa nkhani imeneyi muzolembera zathu, ndipo ndinakakamizika kuti ndipite kunja ndikaone mabuku amene analembedwa ndi anthu otisa chikhulupiriro chathu, ndipo mabuku amene onavomereza, ndipo naona kuti mmenemo munali ndithu zinthu zambiri, ndipo ndinapitapitako kuti ndikapangeko study. Pamene ndinapeza izi ndinapita kuchoka mmenepo ndimene zimene ziyambira zondithandiza, ndipo ambiri angakhale ma 100 atavomereza ana kuti chinthu ichichi ndichoona. Ana anthu ena amene anali ndithu kamvekesedwe ka zinthu za mulungu koposaso anthu athu pa nkhani ya mzimu woyera ndi moyo wachipangano. Kwa anthu athu nayi ndithu chinthu chophimbika. So Movement of Destiny page 322 lilo ifumu ameneyo aunatu pamene anafunsida akulu mupereke ma studies pa nkhani ya mzimu woyera ati sanapeze book inali konse muzolembera za sogo la 7th day mapaineya sanapezemo mu 1926, meaning to say a few years later natangufa, right? Mapaineya zena alimo ati samapeza mwina yonse tino analembapo, koma chimene anapanga chana anapita ku mabuku kwa anthu oti ya 7th day kuti akapeze muziphunzitso zachani za mzimu woyera. Why zili choncho? Chifukwa mapaineya samakhulupirira kuti mzimu woyera ndi munthu wapadera, amakhulupirira kuti mzimu woyera ndi kupezeka kwa mulungu ndi khristu pena paliponse. So chimene ndi chimene chinapangisa kuti mkuluyo apite kunja kuti akamvesese. Ndawo a sobering fact, ati sobering conviction ndino chimene chimapangisa kuti iweyo uganizenso zoneda anthu otino ndi amipingo ena anavesa zinthu zikwambiri kuposa anthu athu. So ndifanya lero anthu okhulupirira thina amanati ayi mapaineya zanalo olakwisa. It's the same idea me anabwesa from, right? So anafotokoza lero. So lilo ifumu ameneyu kalata lochoka kwa lilo ifumu kupita kwa Herbert Kamdelase anayambira mu April 13, 1925. Anatu ndikaganiza kuwala kwatsopano sizofunika na kuti kuwala kwatsopano kugwezana ndi zakale, right? Again, I think that new light will confirm the essential of the past. So kuwala ndikuganiza kuti kuwala kwatsopano kukhazikitsa zinthu zofunikira zakale, ngakhale sizothandizana kuti muzonse zimene zingavekesedemo tikufunika tigwirisise zinthu zimene zinayikidwa ndi anthu opanga foundation. So yakunena kuti kuwala kwatsopano kutha kusimikiza zakale, koma sizoti zonse zakale tizisunga. So mkulu yakunena kuti anali ndi maganizo ake kunena kuti akhale mu chinthu chimene chichi choti mzimu woyera munthu wapadera. So tikaonanso mu kalata imeneyi lelo ifumu analemba analembera kwa Otto H. Christian mu October 27 page 1960. Anati ndifuna ndinene m'buku langayi kunati buku limene la Coming with the Comforter ndi ma studies amene napereka mu chaka cha 1927 mpaka 28 kumene Sterling Institute ku North America. Simungaganize kuti anthu akale ma old timers anandikhoma kwambiri ndipo anandikakamiza pa nkhani yachani ya mzimu woyera monga ngati munthu achitatu mwa mulungu, ndipo anthu ena anakana ndipo anthu ena achikanabe. Mabukuli akhalabe oti lolandiridwa. So analemba buku imene The Coming of the Comforter limene amafotokoza kuti mzimu woyera ndi munthu wapadera, third person wachitatu, right? So ma old timers amene anakanawa ndi ma pioneers kapena anthu okuti amaza zimene pamene azimatani amakhulupirira. So afotokoza mu 1927 it is closer 1915 ero anamwalira mu 1915. So it's close to 15 years after anamwalira, meaning to say ma pioneers ene anali moyo nthawi imeneyo kapena ana ama pioneers anali moyo. So amaza zimene mpingo unali. So mkulu afuna abwerese chiphunzitso yake chimene chichi anthu akalewo anamususa kuti simasewera. Ndalo ngakhale zinayi choncho panopa anthu akuvomerezano panopa kuti Coming Comforter ndi buku labwino, right? So tikaona muno wino panali president wa AG wa General Conference amene anali AG Daniels amene anamuza kwa amene kuti atani apange survey ya plan yonse yachipulumutso, pambira mfundo zake
zimene zinaperekedwa komanso anthu onse amene awo Mulungu ali mu plan imeneyi kuyambira 1844 mpaka mapita ku komanso afotokoze kwambiri za imene yachitika 1888 komanso zotsatira zake. So zimene zizi anazifotokoza movement of destiny buku lake imeneyi. So ndakupitiriza mbuku lake meja movement of destiny page 17 ndiyo mfumu fotokoza nawo kuno mene mu 1930 Arthur Daniels ananduza amene anakhala president wa General Conference aka 20 ananduza ati anakhupira no ndifunga ndipange survey yonse ya plan ya chipulumutso ndipo ineyo akukamba za iye mwini nenga amene olumikiza pa tsogolo ya mbuyo ndi ansogolo ndipo ananduza kuti tipange msogolo osati panopa ndipo ati Elder Daniels anazindikira mavuto akulu amene adakasatira ndipo anaziwa ndithu monga ngati masomphenya mavuto amene dakakumana nawo. Anazana kuti no nthawi mafunika iduse kuti no ziphunzitso zina zichire mabala a ziphunzitso zina achire ndipo mafunika nthawi kuti anthu ena asinthe ndipo ananena kuti no kumafunika kuti tidikira anthu ena kuti atani amwalire ndithu tisana fotokoza zinthu zimapaderadera. So anamuzera kuti mufotokoze ndithu nkhani zimenezi, right? Ya plan ya chipulumutso mmene mumuri how the portrayal came to be written, third printing in 1972. So mmene mumamuzera mufotokoza plan ya chipulumutso ndi anthu onse divine personalities manji ena amafunika fotokoza za mzimu woyera. So anamuzera kuti kufotokoza mudikire ka anthu ena atani afe. So buku lanji lochita ulembera kuti anthu ena afe kaye, right? So ndi zinthu zoti amazati anthu amene akufa papa anali ma pioneers omalizira kuti no sadakapitiriza zaka zina zake amafunika afe kenako akamaliza kumwalira iye azalembe buku lake kuti no pabesa amene angatani angasuse. So titaona amene Trinity inabwerera za paradigm shift zija zinachitika koma zinachitika mochedwerapo pata machita adikira mapene azatani amwalire kaye. So uyu ndi Arthur L. White mdzukulu wa Ellen White. Okay, so William C. White amene mwana Ellen White anazalandira malo ake Arthur L. White ndi anali ngati secretary general wa estate. Okay, so afotokoza amene buku la evangelism linakonzedwera. Tikamakamba za buku la evangelism ni buku limene limapangidwa koti kwambiri ndi ma Trinitarians makamaka pa nkhani za one true God ndi Trinity. So izi mutazipeza pa estate kuti no kwambira nthawi yakufa imfa yake Ellen White ma compilations anakonzedwa bwanji. Tikamakamba za ma compilations ndi buku losina embede ndi Ellen White koma anazitenga muzembe za Ellen White zimene analemba mabuku ena komanso zimene amalemba ma articles ngati achina Rivian Herald, Signs of the Times amatenga sezo ndi makalata ena amene analemba. So afotokoza nawo kuti mu 1944 ma representative aku Ministerial Association ya General Conference amene anali azisogolera ya Ministerial Association General Conference mozo wana lilo ifumu atanafunsa state ngati panali mfundo zokwanira kuti alembe buku la evangelism imene lingapereke mfundo zokwanira zoti zisogolera ku utumiki wolalika ndipo ngati pali mfundo zokwanira azike pamodzi mu buku limodzi. So amafuna tino mfundo zonse pa nkhani ya evangelism zosazike pamodzi ndipo Arthur L. White amene director wa estate nthawi natenga mfundo zobwesa pamodzi. So mozo wa mwa board anali Arthur L. White koma ndotesayona kuti no amene anakafusa anali ndani anali Ministerial Association imene imafuna bukulo ndi Ministerial Association ndanavota amene papa kuna kuti no monga amene afunira a Ministerial Association Advisory Council tikuvomereza kuti no compilation ya manuscript ya Councils of Evangelist Bible Instructions maso ntchito igwirire tapanga point chair kuti committee ikhale yonje Arthur L. White, W.H. Branson, R.A. Anderson, Miss Louise Crozet, J.O. Schuler akhale mu council imeneyi, right? So titaona kuti no bukuli linapangidwa prepare kuti atino. Okay, so then tionene meneba apanga prepare buku la evangelism ije nemonene mabuku amene makalata amene Arthur L. White anamulembera liwe from December 7, 1955 anamulemba nawo no Miss Sophomore ananditanira ine kunena kuti mufuna mfundo
zimene anthu ogwira ntchito ambiri anakamba za Trinity ndi umunthu wamzimu ndi kupezeka kwa Yesu Khristu monga ena anafotokoza muzemba zawo. Tikufunika tigonjere kumvesana tuno anthu ogwira ntchito ambiri sanali matenderian. So Arthur White anangofotokoza straight kwa fumu takulu tifunika tigonjere ndera anthu ambiri aja sanali machani sanali matenderians, right? Ndi analemba kalata ina kwa H.T. Cottrell kuchokera kwa Leroy Froome September 16, 1931. Kunena kuti Father Cottrell anayankha kunena kuti nzeru zanga zimene ndikuziziwa makamaka nkhani ya Trinity kapena Godhead sinaphunzitsidwe ndi a Seventh Day makamaka masiku ambiri a utumiki. So Leroy Froome amafuna ndithu chiphunzitso chimene chifale mu Adventist. So grandson chidzukulu cha leno chilongoza takulu anthu ambiri sanali machani ma Trinitarians. Cottrell amene ali historian anamuzasira akulu sanaiso machani. So aliyense amamuza akulu kuti akulu evangelism chabwino fine inatheka komano wayambira aja sanali machani ma Trinitarian. So chimene anasata kupanga Leroy Froome ndiyotiyani anayimba Movement of Destiny page 465 anena kuti chomalizira chinali choti ichonse zinthu zambiri zimene zimatilumikiza ku Arianism. Arianism ndi mawu amene fotokoza za Arius. Arius anali munthu amene anatsutsana kwambiri ndi Trinity. Nthawi yakeyo ndipo ife amene anaphedwa kumapeto kwenikweni komano mafumu atatu amene anali aziphunzitsi ake monga Mauros anazulidwa chifukwa chokana Trinity. Now makhulupiriro a Arius tikaona muzolembera za ma pioneers zinazonena kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu wobadwa komano maakiza zake amene ali akukana umulungu wa Khristu akukunenanso Yesu ndi olengedwa monga amene apangira ifeyo amatipangira akiza izi want to God believers zimene amaneneranso iyeyo. So uluyu anthu osedala Arius anayamba kuwatchati ma Arianism, right? So chimene anasata Froome njenata okay mabuku amapioneers alibe za Trinity, okay, koma za true God ndivyo anapanga jana ati chomaliza nyono tichonse zolendewera zomaliza za Arianism mu mabuku athu abwino kwambiri, right? Ndipo izi zinatheka pamene timapanga delete zina buku labwino lija Daniel and Revelation 1944. So zimene amapanga makosanawa makamaka chifata nali sogoleri monga amene nafotokozeramo anali ngati sogoleri wa Ministerial Association ya General Conference, okay, ya assigned to research and writing. So popanganso mabuku ama pioneers ngati achina Daniel and Revelation anayamba kumafufuta Mose amene amagamba za Yesu ndi wobadwa. So pogamba zonse zakuti mabuku amene amapeza ndikuwafufuta ndikuwapanganso reprint sinanga mapioneers sana na Trinity. So anangofufuta muzachani za true God izo. So plan imene anapanga nditi imeneyo kumasintha mabuku. So zosintha mabuku nkulu anaziyamba kale Leroy Froome. So Leroy Froome anayimbanso kalata ina November 22, 1966 analembera kwa R.I. Anderson, J.L. Schuller, G.E. Book, A.W. Peterson, D.W.G. Turner ndi J.E. Weaver. Anayimba kuti ndikulemberani niyo abale ino gulu lanu chifano ndino azisogolo amene muli moyo pa komiti ya anthu 13 imene tinakhazikitsira mu 1941 kuti tiyike formula ya ubatizo pangano la ubatizo ndipo sogolera Branson anayichair ndipo ine nayi secretary. Elder Maheni, a Wright, a Rowling, A.B., a Russell onse anafa. Ndipo ntchito imene inapangidwa kuti tipange mapangano a ubatizo mu 19 omwe akukhuzana ndi fundamental beliefs a 1931 ndipo izi zinayikidwa mu yearbook komanso zimafunika zikafotokozedwe kwambiri mu munthu woyamba wachiwiri ndi wachitatu mwa Mulungu. So kula amene Anderson Leroy Froome anali busy ndithu mene akapanga mapangano a ubatizo anayika mu zachani za Trinity komanso mu mayani mu fundamental beliefs anayikamo 1931 pamene akuti we believe in the Godhead / or Trinity, right? Anangonjeza mauti Trinity mu 1931 mu fundamental beliefs pamene inazatuluka meze nazifotokoza mu video yathu imene iyi ngati mungakonde
nazifotokoza ma videos awa mbiri zimene, so momwe sindifuna ndibweremo kwambiri. Nazifotokoza kanyang'ono ndi kanyang'ono part 1, kanyang'ono part 2, maso ma videos ena amene nazifotokoza zimenezi. Na mapayaniya ndi Trinity, oyambisa mpingo wa SDA ndi utatu wa Mulungu, nazifotokoza zonsezi muti mmenemu, right? Komanso mu Alpha of Deadly Heresies ndi Alpha of Deadly Heresies part 1 ndi part 2. Ma videos follow Alpha of Deadly Heresies, Omega, oyambisa mpingo wa SDA. Ndi mukafuna verses zimene anapanga from mutaonera ma videos amene wa movie verses. Koma ndithu anali busy nkulu ameneyi kusintha china chilichonse, right? Ndiye tikaona mmenemu Movement of Destiny page 422 anena kuti no chimene chinayo chosatira njonena kuti no step ina imene tinatenga nena kuti no tipange zoti ma fundamental beliefs atakhale ogwirizana, alright? Ndipo zimene zizi zinafunana kuti no tipangeso tichoseso ma statement ena mabuku athu amene amabweresa kamvekesedwe kwalakwika pa nkhani yachani ya Godhead, right? So chifukwa chanati ma statement amene apa nkhani za Godhead anali kuti no amana kususana akotheratu ndi ma fundamental beliefs komanso zimene zinali mu church manyo, right? Komanso zimene zinali mu baptism vow kuti mapanga nawo ubatizo amene amapasidwaso kwa certificate kuti anthu amene alowe mu yani mpingo. So anayamba kusintha china chilichonse mabuku akale anayamba kwadani kwasintha. Ma fundamental beliefs anasintha manyo baptism so kuti zigwirizane ndi chani ndi utatu wa Mulungu. So zonsezi anazifotokoza Movement of Destiny m'buku lake, right? So ma pioneers anakamba kunena kuti no uyu ndi John Norton Lofborough, timakuti Jane Lofborough, anena kuti no step yambirira kuchonongeko ndi kukhazikitsa creed kapena timati ziphuzi Mariana. Creed ndiye kuti no chinthu choti no munthu amafunika achigwirize ngati sichigwiriza akuchosa mpingo. Creed ngati ne church manyo ati step yambirira mu chionongeko ndi kukhazikitsa creed imene ikutuza ife chomwe tingakhulupirire. Step yachiwiri ndi anthu ndikupangisa creed yo ikhale chinthu choyeza umembala. Chachitatu ndikuwayesa anthuwo pa creed yo. Step yachi number 4 ndikuwanena anthu osati ndi achikunja ngati sakukhulupirira chani creed yo. Step yachi number 5 ndikuyambano kuzuza iwo amene sagwirizana naye. Ndipo anati no ndikudandaula anthu ine kunena kuti no tisapange ma step amene mipingo yonse apanga, right? Tisapange ma step amene. So zimene analemba Jane Lofborough mu Review and Herald October 8 1861. So mapioneers amaza zimene zimachitika tikangoyika ma creeds anayi ndi ma fundamental principles koma sanali ma creeds. Ya creed ya mpingo wa Seventh Day Adventist nayi Bible ngati ukhulupirira Bible ndio tuchosera mpingo, right? So Lilo Ifuma anafotokoza amene pa January 18 1966 mukalata imene analemba kwa Miss Louis C. Clovier nanana kuti no tonse tikuzoona ati no buku la evangelism lakhala ndithu chinthu chabwino kwambiri pamene ikusindikiza kwa fotokozedwe ka ziphunzitso makamaka za Ellen White makamaka pa amuyayawo. Ndipo inu munali ndi ntchito yayikulu kupanga izi, koma ndimafuna kunena kuti bodi akhala kunena kuti no mukonze kalata ya ineyo kuti aliyense aziwe zikhale pa record, right? Yofotokoza zimene zinachitika zimene zili zolondola kuti no zinthu zimene sinali ganizo la Ellen White state yayi, right? Koma zimenezo ndithu munthu azibweresamo koma zinali ndithu encouragement kulimbikisa kwa Edo Branson komanso chimene chinayoyemesa cha Ministry Association zimene zimafunika makamaka pa buku limeneli. Ndikuthandiza chifukwa cha izi ngati mungafuna kuyankhula ndi ine kwambiri tiyankhula pa phone. Lilo Ifuma. So Lilo Ifuma muzira mulembe kalatayi mufotokoze mkalata mulembera ine kuti no aliyense aziwe kuti no amene anaphusha ti evangelism ituluke ndi ife ya ku Ministry Association. So amene ali ndi influence yambiri kuti buku lituluke lifotokoze mmene mafotokozera pa nkhani za Mulungu ndi ndani? Ndi Lilo Ifuma. Amene choyambirira anayamba kutilita zimene analemba Uriah Smith anayamba kusintha mabuku ama pioneers. So mkulu amene anali mkulu wopsa kwambiri anali ndi mphamvu zoopsa kwambiri. So lero yatanena kuti chani pa nkhani ama compilations. Ma compilations ni mabuku amene analembera after iye anamwalira amene amatengera ku makalata ake analemba kwa anthu, ma articles amene amalemba ma newspaper SDA maso mabuku otulusidwa ake. So amatenga zonse zinthu zizala pamodzi. So
izakuyamba mu Ellen White Testimonies volume 5 page 696 now no onse amene akufuna kapena onse amene ndi chikhumbokhumbo cha choonadi. Okay, onse amene akufuna chikhumbokhumbo chomene nanena asapereke khutu lawo kumalipoti one atene atanena ichi kapena achita ichi. Ngati mufuna mupe zimene Mulungu avumbutsa kwa ineyo, muwerenge mabuku amene nasindikiza. So tikaona munthu mwene ino ananena takulako, ngati mufuna mumvese chimene ino atananena, muwerenge mabuku amene ine natani nasindikiza. So ino atakuti ndamene akutembesa no mabuku amene analemba ndikuasindikiza. Mabuku ata amene anatha 1915 ndi amene iye anatani anasindikiza. So ngati mufuna mvese chinthu, tipite ku mabuku amene anatani anasindikiza. So ndi mabuku amene ali written before 1915. So which means ngati patuluka compilation, for example ngati imene ili evangelism, tikamayowerenga ngati pa zinthu zimene zikusemphana, tipite ku mabuku amene anasindikizidwa ndi ali moyo, ndikufananizana, ndikuzindikira kuti chimene chili choona ndi mabuku amene anatani analemba. Right? So Ellen White Select Messages book 3 page 90 aunatno nawerenga zonse zimene zinakoperedwa kuti tikaone zonse zimonga amene zifunika zikhale. Ndipo malemba manuscript isanatumidwe kwa ulembe. So mabuku amene anatuluka ali amoyo amawerenga onse zonse zimene zakoperedwa chimozimozi, kenako amawerenganso manuscript isanapite kwa ndani kwa printer. Right? Manuscript is volume 10 page 12 paragraph 1 out no ndi zonse zimene zapangidwa zasindikizidwa ndi mazoona kwambiri pafupi. Kenako ngati chinthu chinake sindimaonesatu chinake isakhena kuti no chikaoneke mu print chimene sinachione mwini. So Ellen White amasindikiza kunena kuti no mabuku amene atosedwa ine ndaona amakhatu aona kuona tikana mabuku ngati achina evangelism anaona ku Ellen White anapanga profit inde kunali estate kumene estate kupanga zinthuzo under guidance ya munthu amene mission yake ndikulemba mabuku after mapene azarafa plan yake ndi imene. So ine ndikukhulupirira Ellen White. So tikaona mwino buku la evangelism, so tikamakamba za ma compilation tofunika tifese zinthu ziwiri. Ma headings ama buku a compilation amakhala no aperekedwa ndi munthu amene apanga compile uko amapesa inepe lete ndo tingowerenga evangelism page 6 paragraph yana kuti no monga ngati chinthu chothandiza kuti anthu akamvese ma statements ena tinayika ma headings amene ali mu board ndore amakhala mangati mawu akulu amayika ma side headings in board amene anayika ma compilers iyo. So tikamawerenga buku la evangelism ona no the Trinity alemba mu evangelism muno modern Trinity ali mu board Ellen White yayi mamene ndandani ndama compilers koma chifukwa pa Trinity ndoti chinesanga werenga ku munthu azikhupira ndoti ine amakhupira yani Trinity. Onso makota ambiri a mu evangelism anangotenga ndikadula out of context, kenako zimapereka meaning ina yosiyana ndi imene ananena. So get to verse page 56 ana paragraph anana kuti no posa chitira chonyasa chimene chinapitirira angakhale pasogolero a Chiroma ndipo zinapitiriza utero fika no 18th century anthu achipapa anayamba kuyika kunena kuti no anthu amene ali a bishop a Chiroma anali ndi mphamvu zomwe zauzimu zimene ali nazo pano pokwambira kale kuti akhazikitse chinthu chimene chichi. Zinjira zina zidakisira ntchito kuti zikaonesere ulamuliro wawo, ndipo izi anakonza kuzera mwa tate waboza kunena kuti zoyembera zakale zinapangidwa forge, zinapangidwa fake ndi mamonk. So njira imene isi yakale mu 18th century ma monks amapanga forge zolembera za anthu a Mulungu kuti zikaonesera no ma bishop ali ndi mphamvu zimene ali nazo mpaka lero kwambira kale. So ma Mulungu amapangidwa forge chimozimozi zimene apangira mkuluyo Leroy from. So ineyo ndakhala ndikulankhula zonsezi ndekha ndakhala mwina ndi wamisala koma tingopanga player Andre Henriquez alesa mamuzo mwina atha kususana nafe kapena kugwirizana nafe. Kodi Andre Henriquez maganizo ake pa nkhani ndi otani? So Andre Henriquez atifotokozera zimene akuganiza iye kodi mabuku ena ena akusinthidwa kapena ayi ma compilations amene tiye tione.
is a book called Christ So Triumphant. in the Christ Triumphant. This is a devotional. Compiled statements from the writings of Ellen G. White. And did you know in this book, they have falsified, one of the books, they have falsified the writings of Ellen White in order to deceive us on some of the fiery issues among the Seventh-day Adventist denomination. So Andre Henriquez amangondisagala safari nthawi zina amayankhula zinthu zoti zofunika ziyankhulidwe saopa. No. Book la Christ Triumphant zinthu zina akuzisintha. Right? So kusintha kwali sakumvesa. Now Andre Henriquez nimasusana naye pa nkhani ya utatu wa Mulungu. Naye samasana ndi Trinity koma ndi iyeyo ndi tritheist. Amakhulupirira tino Atate ndi Mulungu, Yesu ndi Mulungu, zimelaso ndi Mulungu, amakhulupirira ali pa atatu. So that's tritheism. Okay? Komano pa nkhani ndi kugwizana naye mkuluwe. Fati mfundo zimaonenazi. Aperekaso backup point. So mfundo yayikulu itavuta mu Seventh Adventist nkhani ya kuzozedwa kwa azimayi anayamba kusintha mu Book Night kuti apange backup mfundoyi. Mozimozi amene lero ifumu anapangira popanga suggestion mabuku a ibuku la evangelism. And one of those controversial issues is woman's ordination. And what they have done now in Christ Triumphant and a few others, not all the books now, and I'll get to that, a few other books, is that, friends, they have included gender-inclusive language. Look at the screen here. This is from the book Christ Triumphant. So follows that on aneka mau agenda. But pamene ndinangamba kuti no amuna iwo amaikano amuna ndi akazi. Nde pamene atata amuna amene ali muzisogo ma position ausogole ndoti zengati no amuna ndi akazi amene ali mu position ausogole mwanjilena posintha amazowa ndi anthu ambiri amawerenga zimwe chinene. So potusa buku la Christ Triumphant pa nthawi imene amafuna na kuti no anthu pamene akugula buku limene la Christ Triumphant azitha kupeza no malingaliro yawo atani asinthika awapanga support chinthu chifatani nana china kuti chipange support buku lamene akupangira anthuwa. And notice what the compilers said. And these compilers are the leaders, the administrators of the trustees of the Ellen G. White estate. It says, like the Bible writers, Ellen White used a language of her day. This is before you get to January 1st. It says, like the Bible writers, Ellen White used the language of her day. However, writing styles change, as do meanings of words. Then it says, friends, in her time, words such as he, man, men, and mankind were accepted as generic terms that included both men and women. Today, this is not so common. So now, what are they doing? So now they said, listen, thus without making any change in Mistress White's thought, this devotional book uses a gender-inclusive language. That sounds plausible. I want to ask you a question, friends. When you read the King James Version of the Bible, do you have a problem understanding when the Bible says man, if it means a literal male or mankind? No. Why, friends? It's not so much the word that gives the meaning, it is the context. Friends, we learned that in school. It's not so much the word, it's the context of how the word is used. But this sounds plausible. Oh, my friends, I want to ask you a question. Why would they do this? What are they trying to push? You see, friends, number one, these men and women who are supporting women's ordination, they now understand that the King James Version of the Bible do not support woman being an elder, a pastor. Now, a woman can preach, but not the office and carrying out the duties
the full, complete duties of a man. That's what. So akunena kuti macompilers iwa akuzinira ro Bible King James Version isingeke ntchito kupanga support azimayi kuti akhale azibusa ndi elders. Nde akunena kuti no azimayi atha kulalika komano sangapange maduty zonse kuyikira amanda kuti akhale ma elders kapena ama zibusa. Ndipo chifukwa chimene chichi apeza njira ina chifukwa Bible sili kulola akugwisa ntchito mzimu wachani wachinene kutenga ma statement ndi kuasintha ndikatulusa ngati ndi buku lachani la Ellen White. So I don't know expose as many as is. The Bible says, my friends. Hear me. So now they realize, since the Bible, the King James Version of the Bible, does not support women's ordination, let's try another route. Let's take Sister White's writings. Let's change some of the pronoun man and him and he. Let's put some she's inside there. Do you see, my friends? So now when you read the paragraph, you may think God is saying through Ellen White that a woman can be a pastor. A woman can be ordained as an elder. This is deception, my friends. Falsification of her writing. And that's why, friends, we should be very careful of certain versions of the Bible. So a number of changes in my version in the Bible. Is it now? Most of my compilations now. So the one nazi, and nazi in Abogari. Seen in Nekaya. Yeah, hear me, friends. Very careful. NIVs and this V's and even the NKJV. You better hold fast, my friend, to the King James Version of the Bible. And if you so here guys before was on the two more vega no look we don't can you vega right so anabigeza before was on can you not no mabugo zinena now maga mabugo onena kuti ndi ma compilations mabugo kuti achilekida pamozi tizabanga cross check mabugo amene anapangira print kale ile natali moyo of which nzimene anafollows akale mwini wake right. Hold fast to the Conflict of the Ages series, those 5 books. Hold fast to Testimonies for the Church, volumes 1 through 9. Ministry of Healing, hold fast. Steps to Christ, hold fast. Christ Object Lessons, hold fast. And a few others. But my friends, hear me carefully. Beware of some of the compilation books. Be very careful, because most of these books, they have extracted many statements from Sister White's writings, and they have brought them over into these books and articles, and they're trying to mislead people on many issues. Watch this statement, my friends. We should be concerned. Friends, this is a article. So yeah, concern again no mabugere naita masinthida kusintha gender kuti instead of here make he and she akati man make aposo woman man and woman kuti poyerenga munthu azithabiza tino wamba kukhwibena lazimata akhala zibusa ndi mayoda so kusintha umene kukamapangira dala for that very reason. So inali Advent Vindicate imene anamba followers and ma comparisons abukiramo ma women right when man abukira also woman he make aposo she. From AD Vindicate, April 16, 2014. This was this week. And in this article, he was showing how this man, Angel Rodriguez, who was once the head of the Biblical Research Institute within the Seventh-day Adventist Institution. He's also affiliated with the Ellen White estate, the trustees. He's connected with that group. And guess so kwamba za Emmanuel Rodriguez amene ali ukhuza na ndiye United States. Estate imene ina ambassador responsibility banga compile. Yeyo ali affiliated now, right? Komanso aliso ku Biblical Research Institute nde yeyo pobanga court atafusida za usogolero azimayi akapanga kuti buku lomwe lya Christ Triumphant achita zati tinasinthapo kuti
instead of men neka paso women koma akapanga bekoti yomweyo. So you can see deception ya makosa nawo, eh? What Angel Rodriguez did. He was trying to defend women's ordination within the church. And guess which book, one of the books he quoted from? Christ Triumphant. Listen what he said. On page 146, he said, watch this. This is Kevin Paulson. I want to read this. It says, in the recent summary by Dr. Angel Rodriguez, in which, friends, listen, he responds to the principal arguments used by opponents of women's ordination. The following statement from which book? Christ Triumphant is quoted. Hear what he said. He says, those placed in positions of responsibility should be whom? That's the gender inclusive language, should be men and women who fear God, who realize that they are humans only, not God. Now the author said, just prior to quoting this statement, Rodriguez writes, Ellen White does what? Supports the idea of placing women in high administrative positions. After quoting the above statement, Angel Rodriguez writes, the statement is important in that it makes clear that what? Let's read. That a woman can be placed in positions of responsibility that would require them to rule under God and with Him and to teach God's will to the people. He quoted from Christ Triumphant supporting women's ordination. Friends. So, tegana mane wino, akufuroza asogwemene a Rodriguez. Abanga kuti no, iwo amene ali mu maudindo awo usogolera atakhala amuna ndi azibambo, akapena atakhala amuna ndi azimayi amene akuopa Mulungu, akuzindaliyo ndi anthu chabe osati Mulungu. Right? So, Rodriguez ati statement ndiyo tani? Ndiyo londola. Ikufotokoza moveka bwino atino azimayi atha kukhalanso maudindo ajani ausogoleri. Ndipo athaungofunika teyo bola akulamulira pasi pandani pa Mulungu. So, akuluwa zati statement inaisi ndandifeyo aku estate kenaka kubweranso kuzayipanga kuti kupanga proof means ordination. Him to the people. He quoted from Christ Triumphant supporting women's ordination. Friends, so, he should know that nkhani inali yotentha ifanire 2015 SDM afunika kavote nkhani za women's ordination. So kunali build up yayikulu ndithu. So panthawi imene aliyesa anali akukokera kwake. Right? This is not the original statement. He sits on the committee. So pa committee ya notice now what Kevin Paulson wrote. Committee ya jani ya estate analipo boso nkulu. So ndawapiriza Advent vindicated for. He says, watch. He says, those placed in positions of responsibility should be whom? Should be men who fear God, not men and women who fear God. So statement yolondola imafuna ene kuti no amene ali maudindo ausogolera akhale azibambo amene amopa ndani Mulungu. Amene nkuluja anapanga quote statement iyo muonena kuti akhale azibambo ndi ajani akazi anayipanga quote mu through Christ Triumphant, which anachita usinthapo amene original quote iyo si kunena ino ndikungamba no afunika akhale azibambo amene akopa ndani Mulungu. Should be men who fear God, not men and women who fear God, who realize that they are men only. This is the original statement, my friends, from Manuscript Releases 163, 1902. This is the official statement. So statement yolondola eni original ipezeka Manuscript Releases. Right? So and hakuza tinobukiri tinali nalo before in compilation kubwera afterwards akutani akusintha. So ma compilation wopheyo kumakhala umene koko. Friends, are you troubled now? Oh, friends, what did those Roman monks do?
They forged ancient writings to deceive the people and to lead them into apostasy. As it was then, so it is today. Now, some of you look uncomfortable. So umondimene tikufotokoza. So Leroy Froome analemba akalata kwa Roy Allen Anderson January 18, 1966. Nena kuti ndikukhipira tonse titha kugwirizana nato pamene tikukamba za buku la evangelism. Monga ngati limodzi chimene tinasonkhera kwambiri aku Ministry Association mbuyomo. Mukuziwa chimene chinapanga kwa iwo amene ali mu Columbia Union, amene anakumana maso ndi maso ndi mfundo zolunjika za mzimu chineyo pa nkhani ya Mulungu wa Khristu komanso pa umunthu wa Mzimu Woyera ndi utatu wa Mulungu ndi zina zotero. Amafunika asiye zida zawo pasi ndikulandira ma statement yo kapena amafunika rakane yani mzimu achinenera. Ndikuziwa kuti iweyo in brackets Roland Anderson ndi Miss Cruzier munali ndithu kwakukulu kuchita ndi kusankha mfundo zimenezizi anda kusogozera kanda Pryor Branson amene amaona atino concept yambirira ya wide state pa bukuli sinalokwanira. So mene anakhala pa committee ija tikaona bwino anthu amene ali pa committee yopanga compile buku la evangelism, tikaona mu committee munali Miss Cruzier, munaiso R.I. Anderson, munaiso W.H. Branson, muona wenepe. So azinzake kwambiri a Leroy Froome, Miss Cruzier mpaka analembera kalata aramwafu mulembe kalata kwa ineyo kuti anthu osaziwa tino nkhani imene inachita kuchokera kwa Ministry Association. Nzake wina ndi R.I. Anderson ndi sogolera amene amalimbikisa achina W.H. Branson. Mukaona muno bwino, tikaona muno bwino Leroy Froome anena kuti no ndikuziwa kuti iweyo pomulembera kula amene Roy Allen Anderson nzake kwambiri makamakaso mu ma evangelical conferences aja akungati ndikuzati iweyo ndi Cruzier munali ndithu chito munali muthamanthanga pasipo. Mwanjira ina tikamaona committee ya evangelism ngakhale munali grandson wa Ellen White, munaliso makosana awa achina Anderson ndi Miss Cruzier amene azinzake mafrenyo kwambiri andani a Leroy Froome amene anatenga kwambiri makoti ndikuadula ndikwanyenyenya ndikaponya muti mu evangelism, of which mukapita ku YouTube page yathu kapena mukapempha buku tionesa mabuku a makoti a Ellen White makamaka ma original books mene anasunthira, right? So tikaona mwino Leroy Froome akambaso buku mwake a Movement of Destiny page 43 mpaka na 484 anena kuti no zoyambirira zovoka okay at early erroneous concepts of minority clearly needed to be repeated. So atini ma concept achonadi mene timavesera kwayambirira zimafunika zidani zisusidwe. So panasankhidwa mayankho amene anaperekedwa ku mafunso awo ndi ma statement opanga disavow. So tikamakamba za disavowing ndi ndikukana. So amafunika apange prepare ma statement okana anthu amene amene anali ndi maganizo apaderadera komanso amafunika azilembe mu buku lake lina lotchedwa Seventh Day Adventist Answers to Questions on Doctrine. So anafuna kulemba buku la Seventh Day Answers to Questions on Doctrine. Na mukamfunsa naye Trinitarian buku limene limanyasa kwambiri amati QOD, Seventh Day Adventist Questions of Doctrine. So anafuna alipeke buku limene kuti awatulisa anthu osamene anali ndi mfundo zawo zosusana ndi yani ndi Trinity imeneyi. Kuti no zonse ma concept ambirira OTG mmene mpingo mamba ndi olakwika tilembe buku yosusa zonsezi. So zonsezi zakuzikamba Movement of Destiny silingakani, right? So nkulu amene anali busy ndikati anali busy. So mu Questions on Doctrine akufotokoza zimenezi zinkulu ameneyi buku limeneli. So aliyese amene akukhulupirira Trinity amazati Question on Doctrine ni buku limene nasintha mpingo wathu kwambiri kuti uzilandilidwa ndi ma evangelical ifati pa chiyambi ma evangelical amangona mipingo ine maona kuti mpingo wa Seventh Day ndi cult kapena ndi satanic, right? Wachifukwa yaziphuza ngati za OTGs. Okay, so anasogolera amafuna tino tiphatikane ndi mipingo yonse ndithu pa nkhani zimenezi. So tikaona bwino mkulu ameneyi akupitizana tino pa page 29 ya buku limene la Questions on Doctrine imene ni 47th Day Answer Question on Doctrine. Nana kuti no anthu amene anayambisa mpingo wa Seventh Day Adventist zaka 100 zapitazo anatoka mipingo yawo yosiyanasiyana, right?
ndanati no ena onse anali ma premillennialist, ena anali ma trinitarians, ena anali mayani ma arians. So mene anamba kufotokozera mkulu ameneyo anati ena anali ma trinitarian, ena anali ma arians. Kusene ngati no chinayi chinasang'anya cha anthu ena ma trinitarian, ena ma arian. Mwanjirana akamati ma arian akuthandiza kuti no anthu okhulupirira Yesu ndi olengedwa, right? So akunyoza kuti no anthu okhulupirira kuti akhulupirira Yesu ndi olengedwa. So temu yoti arian ndi temu yonyoza, right? So akuliza kulima mu Christian doctrine imeneyi. Page 3. Sorry, funso number 3 page ipezeka pa page 31 ndi 32. And out no. Chiphunzitso cha Seventh Adventist pa nkhani zimezi ndi chomveka bwino. Ndipo tikufunika kuti no tisasalidwe chifukwa cha anthu ena amene ali ndi kamvekesedwe kopoyira makamaka mu zaka zoyambirira zathu. Ma statement amenewa akufunika ndithu chose ma statement onse amene aulusidwa kusona nafe. Mukaona mu part 1 muona kuti munthu ena akamafunsa ma 700 tati pasene mavesi amene amanati Yesu ndi olengedwa. So ma adventist amati ife simakhulupirira Yesu ndi olengedwa. So panali ma statement angapo amene anthu amapanga secret kuti ma adventist amakhulupirira izi, ma adventist amakhulupirira izi. So umwe amene akuluakulu ya ife timakhulupirira yani chinite ndi ma statement amene mmagesa ntchito kuti sosa ifeyo chonde tachoseni ndimakunena kuti ameneyo. Now tikaona mwino Little Ifumu mu December 1955 Little Ifumu analemba ku Ruben Figaro kunena kuti no ndinayalusidwa ugulu mu mpingo wa Washington Missionary College ndi Dr. B.G. Wilkinson mwangati munthu wopsa kwambiri muchi Adventist denomination iyi. Muona menepe? So B.G. Wilkinson anayendani amene anamunena kuti ayiwe Little Ifumu ndi munthu wopsa kwambiri. B.G. Wilkinson anaona chani? So izi zinachitika 1940. So ndikupera kuti B.G. Wilkinson anali wa OTG. Mukapfesa nkhani B.G. Wilkinson anali munthu wa True God. Koma sanali munthu wa True God chabe, anali historian, anali PhD Benjamin George Wilkinson, PhD, amene analemba buku lake la Truth Triumphant. Ndiye anamuuza akulu ino, you are the most dangerous, kumusasulatu pa gulu la anthu, of which tizalana mwina panopa anthu analakwisa chani. Kwano Little Ifumu zimene apanga zinayi zopyadi. Nenkuluyo anagwidwa ndi mantha akuluyo ndi opsa kwambiri. Le mbuku lake la Truth Triumphant B.G. Wilkinson analemba izi nawo tino funso limene linali kutentha kwambiri mu zaka zimene zimasetera council ya NIC inali imene angafotokoze ubale wa utatu wa Mulungu Atate Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndiye chipani cha upapa chinayamba kuyitana anthu amene sanalandire chiphunzitso choti ndi ma Arians, amene iwo anazena ndi pasa dzina lawo kuti ndi ma Trinitarians. Mezo pezeka pa page 85. Komano pa page 318 anawo tino mu chapter choyambirira zinaonedwa amene anthu achipapa anamba kwasala iwo ndi kuwayitana kuti iwo ndi ma Arians makamaka amene amasusana nawo, ndipo anamba kuwayitana iwo achiyuda amene amasatira sabata lamulo namba 4. So anthu achipapa samasusana ndi sabata okha, komanso asusana ndi anthu onse amene amakana Trinity, ndi anamba kutchula ma Arian. So temu yoti Arian ndi temu imene lero tithanira tino Yesu Khristu ndi olengedwa ndi temu ya Arian. Ukamkana Trinity ayiwo umakhulupirira Yesu Khristu ndi olengedwa, right? So mene amafotokozera B.G. Wilkinson zimene zinamba kale. So nkulu amene anafotokoza mulimi ndaona kuti no ndapeza toto funso lotentha limene nasatira council NIC kuti inayi ubale wa pakati pa Atate Mwana ndi Mzimu Woyera. No council inagamula unena kuti no anthu amutatu asakhale osokonezedwa, right? Anthu autatu asakhale osokonezedwa anagamula komanso substance yawo siyogawanikana, right? Ndiye wachiroma wina ananena kuti no achikhristu chinakhazikitsa pa mawu a homoousu imene ili mchizungu tino consubstantiality, imene ili teme imene magisa ntchito mawu kuna no Mulungu wawo sogawanika, ndi Mulungu mmodzi koma ana anthu ndi angati atatu. So paifatu Mulungu wawo ndi umodzi amanati no consubstantial kapena kuti homoousu, right? So
ndipo anthu achipapa anamba kwayita nayo amene sangalandire chiphunzitso ndi Marians amene anazitcha okha ndi Trinitarians, right? So iye anamba anatino kunamizira kunamba kufala kunatino amene ndi Marians amakhala pati Yesu ndi olengedwa, ndipo anapangisana anthu onse adane nawo anthu otino sanalakwe. Ona menepe so ndizokayikisa safotokoza pamene Benjamin Wilson m'buku lake page 85 and page 429 anatino ndizokayikisa ngati ambiri amakhulupirira Yesu ndi olengedwa olonga lero mu mipingo imene imasusana ndi upapa komano limavomereza umulungu wa Yesu Khristu kuti anabadwa osati olengedwa ndi Atate, ndipo iwo anakana kumvesesa kwina koganiza kwa Mulungu. So ati mipingo yambiri lerolo imanyozedwanso ndipo papa ngakhale mavomereza umulungu wa Khristu kuti anabadwa. So page 87 atino mpingo wa Celtic unagwirisisa malamulo 10 ndipo analandira ulosi wa Yesaya kunono azakulisa lamulo ndi kulipangisa khalidwe lolemekezeka, ndipo analeka ngati Yeremiya ndi Paulo ananena kuti cholinga cha chipangano chatsopano ndolemba lamulo mu mtima, ndipo anatino Mulungu amene amalungama ndi kulungamisa wochimwa amene akuthamangira kwa iye mwa Khristu. Ndi chifukwa chake Celtic, Gothic ndi Waldensian ndi Maamani ndi mpingo wa kummawa ndi mipingo ina anasiyana kwambiri ndi pepasi pa nkhani ya Trinity komanso kufunikira kwa chani pa malamulo 10. So mkulu amene yuyu amati Benjamin Wilson anasusana kotheratu ndi Alan ndi cha Leroy Froom. Ngoona amene zikhalire ndiye tikamona amene papa lilolo muli manuscript release volume 7 page 267 amenewa anatengedwa kwambirira mu buku limene amati Sermons and Talks volume 1 imene amene atino iwo abadwa kwa Mulungu ndipo mayima pansi pa mphamvu za atatu au munthu mmwamba, the holiest beings. So munthu apanenga kuti imene maona alipo atatu, the holiest beings. Now how do you understand statement imene tendo liyankheni mwa detail, right? So anthu amene amagwisa ntchito statement imene kuti no ikupanga sapoti milungu itatu, right? So tikaona mwino bwino Ellen White sanalembe mawu kuti no atatu, sanalembe ko statement imeneyo, right? Si amene analemba statement imeneyo tikayang'ana mwino bwino tiona no nkhani yenene pa nkhani ndi chani. Statement imene ndi report ya ulaliki umene Ellen White analalika pa Sabata October 20, 1906 Oakland, California. So unali ulaliki, so nkona mbuku lowe kuchita Sermons and Talks, right? So report imene ya ulaliki umene analalika yao unatulusidwa after ya atamalira manuscript releases volume 7 page 267. So statement imene imaoneka so mujani mu Sermons and Talks volume 1. Unaona? So mumbukulo amatuza choncho mu Sermons and Talks mwana atino anthu onse ali mauthenga onse amene atulusidwa mu volume iyi adafotokozedwa kwa anthu, ndipo ma stenographer anapanga report. Stenographer ni munthu amene amalemba chimene ukuyankhula, ndi anakonzedwa ndi kaganiziro kakuonekera, ndipo ambiri makalata a Ellen White athawapezeka mu Review and Herald. So ambiri maulaliki a Ellen athawapezeka mu Review and Herald ndi Signs of the Times. Komano ambiri mwa iyo ayikidwaso muti munomo amene akuchosera muzolembera zina zimene zinayizosa tulusidwa kwa anthu, ndipo wapezanso mafailo athu, ndipo ngakhale kunalibe ku matepe rekoda nthawi ya Ellen White munthu atha kungokumva ka feeling kuti no zimene zankhula ndi speaker kuwerenga buku. So apa akunena azoona nawo kuti no Ellen White sanalemba chani mawuwa, koma rather ndi report ya stenographer Ellen White akamalike amatani amalemba. So tiona nawo tuno zithawafika no statement iyi sanalembe ndi Ellen White, analemba ni munthu amene amamva zimene Ellen White akuyankhula. So wakamba za three holiest beings inakhwipa ni mistake, ni mistake. Kati noti kaona zimene Ellen White analemba bwinobwino tinaona kale makoti wanatu ngati mufuna mvese chimene nanena musangomva zimene Ellen White nanena
kapena anthu amadayitirana nane kapena anapangayi muone mabuku amene anasindikiza. So tikaona mabuku amene anasindikiza Ellen White, right? Tiona apa ali moyo. Ellen G. White, Sons of the Times, October 14, 1897, biography anati no munthu yekhayo mmodzi amene ali ndi mulungu anakhala mulo mwa munthu ndipo anatsika pansi ndi kukhala moyo wa ngati wa munthu wogwira ntchito ndi kugwira ntchito mwangati mpalamatabwa pa dziko lapansi. Spirit of Prophecy volume 2 page 9 no mwana wa mulungu anali wachiwiri kwa iye amene anapekana. So Spirit of Prophecy volume 4 page 316 aonatu tchimo linayamba ndiye amene kwachiwiri kwa Khristu anakhala ngati wa mwamba kwambiri wa mosatizidwa, right? Taonatu no andi ndipo anali ngati mphamvu yayikulu kwambiri kwa anthu onse amwamba, ndipo asanagwe Lucifer anali ngati wophimba woyera osadesera. Chizaveja 3:34 anati no anali Gabriel amene ali ngelo amene ali wachiwiri kwa mwana wa mulungu amene anabwera ndi uthenga wa mulungu wa Daniel. So tikaona mwino zomwe analemba Ellen White ali moyo. Sons of the Times inali paper amene newspaper koma anali aliona zinatuka 1997 ali moyo. So Spirit of Prophecy Deserve zosali moyo akuti yani pali mulungu pali Yesu Khristu kenako next ndi Lucifer atachimwa next nani Gabriel. Izi zimene akukamba. So tikaona mwino asanagwe Lucifer panali Atate ndi Mwana au mulungu kenako kuzolengedwa zonse dambana nali Lucifer next, right? Atachimwa Lucifer chiwiri yani chimo labwera pali awiri okha amene ndi mulungu, Atate ali mulungu, Mwana ake sali mulungu, kenako woyamba next kuzolengedwa zonse ni nani? Ni Gabriel. So tikaona ma writings amene analemba ali moyo kana ngini meneyo. Objection ina iyi ikupezeka mu manuscript 139 1903 point 32 ndingweneka mu ma highlights anati no ndipo azagwa ndipembeza Atate Mwana ndi Mzimu Woyera. So tikamayona kote imene akuti ndipo azagwa ndipembeza Atate Mwana ndi Mzimu Woyera. Now tikamakamba kote imene anthu amaona akuti no ndi andani ndi Ellen White. So kodi ndi evidence yokhayo ya Trinity koti imene iyi, right? So Ellen White sanalembeso statement imene iyi chifukwa yenena kuti iyi ndi report ya ulaliki imene iye anatani anapereka. Again ndi report ya ulaliki imene anatani anapereka, right? So ndi ulaliki umene ati sunatulusidweko. So pa Tuesday July 24 1906 Miss White analalika ku Oakland California ndipo ulaliki unatulusidwa, right? So unatulusidwa online mu chaka cha 2015 muona mene. So 2015 pamene statement imatulusidwa kuti unalaliki umene unalipo. So titaona nawo tino ma statement iwa titenge izizi ndizipanga compare ndi ma writings a Ellen White tunati zochita kusiyana. Even ngozipanga compare ndi Bible statement izi kutani zikusiyana, right? So titaona ndizimene Andrew Henriquez nizoona, right? So tikaona mu Bible title inati God the Spirit mulibe. Bible mulibe za God the Spirit. Bible mulibe no mapemphero aziperekedwa kwa Mzimu Woyera kapena kuti Mzimu Woyera uzipembedzedwa. Okay, so tikaona muno Bible sio kama zama mapemphero tizapanga tizatumiza kwa Mzimu Woyera kapena kuti zipembedza Mzimu Woyera. Bible mulibe zimenezo. Even it title ni God the Son kulibekwa. Tiyatini triune God kapena triune Lord kulibekwa. Zoti kuwaite no Bible muso mulibemo. Ma Bible verse imakamba kuzimene zisi. Ma verse yokamba zojana Mzimu wa Mulungu, Mzimu Woyera, Mzimu wa Khristu. Yesu Khristu kamba jana Yesu Khristu ni Mulungu, Yesu Khristu ni Mwana wa Mulungu. So tikaona muno bwino tiona no Bible lili consistent. Bible lili consistent. So tikamaforokoza bwino Yohane 20 ndi machidere chapter 2, right? Imakamba za zimene zizi. Tikaona muno ati Ellen Writings page 54 paragraph 10 no ndipo naona mpando ndipo manakhala Atate ndi Mwana ndipo nayang'ana Yesu Khristu ndi maonekedwe ake ndi maonekedwe ake okoma ndipo umunthu Atate sidatha kuona patino mtambo unakuta ndi kuwala kunaku, right? Ndipo nafunsa Yesu Khristu kuti no Atatewo ali ndi form kapena maonekedwe ngati inuyo, ndipo anati inde ali nayo koma sungathe kuona patanali ngati ukaona ulemerero wa
iwo utha kupeza kuti sukukhalanso. So zimene zindi early writing page 54 paragraph 2 akukamba za ulosi. Ulosi umene anakamba za vision masomphenya anaona Yesu, anaona Atate ali ndi form, Yesu Khristu ali ndi form. Mzimu ina ali kuti tend please early writings page 55 paragraph 1 akuti chani mene. Okay, so tikaona mwini early writings page 55 paragraph 1 no ndipo anauka ndi Yesu Khristu ndipo amatumiza chithupi chawo pa iye mu chipinda chopatulika ndipo amapemphera Atate athu apatse mzimu wanu ndipo pamenepo Yesu Khristu amapumira pa iwo Mzimu Woyera. Mmenemu mpweyamu munali kuwala, mphamvu, chikondi, chimwemwe ndi mtendere. So Mzimu Woyera ndi umene upumulira. Kuti Mzimu Woyera ndi chani? Tikelenga Yohane 20 Yesu Khristu atauka anawuza Atate no monga Atate anga adatumiza ndi kuti ndidzaswera anapumira ndikauza Atate landirani chani? Mzimu Woyera. Yohane 20 mukawerenga Machitidwe chapter 2 verse 16 verse 17 ndi 18 Atate akamba zoti uwu ndi ulosi umene angamene ndi Yoeli akamba Petro ndaonena kuti ndaforoza unena kuti uwu ndi ulosi umene apakira Joel Atate azasanula chani? Mzimu wawo pa thupi lina lilosi, right? Tikapita Machitidwe chapter 32 Machitidwe 2 verse 32 here no koma Yesu Khristu amene munafotokozedwa dojana amene aukitsidwa ali pa dzanja la Atate amanja ndipo iye walandira lonjezano la Mzimu Woyera ndipo asanulira ichi mwanjinena ndi Yesu Khristu pa Yohane chapter 20 atapumira iwo amathandiza onena kuti no Mzimu Woyera ndi moyo wake. So anapumira waonesera chizindikiro choti no Mzimu Woyera ndi moyo wake. Machitidwe chapter 2 chichitika nchani? Yesu Khristu wakuzozedwa ndi Mzimu uja. Chichitika nchani? Akwasanulira iwo. Efeso 4 verse 10 akuti chani? Koma amene anakwera na amene sanatani anatsika. Kuti akatani? Kuti akadzale zonse. Mwanjinena Yesu Khristu anakwera kumwamba kuti akazozedwe ndi Atate. Pachifukwa anali ogonjetsa moyo ogonjetsa naye mwa yekha chifukwa cha umunthu. Mamoyo mofunika apezeka mali yense pachifukwa chimenechi anamuzoza ndipo akutsanulira Mzimu wake pa ife. So tikamaona zonsezi Baibulo ndi mabuku amene anasindikizira eno ali moyo zikugwirizana kotheratu pebenso kusiyana kwena kulikonse, right? So tikamakamba za pantheism tioneni pang'ono. Video iyi inapangidwa play I think kunzuni, so ndikuona pantheism ndi chani. What is your definition of God? God is the highest place within each and every one of us. It's our divine self. The source of you. The source, that's what I've experienced. I love that. The source of you. I define God as an energy, a spiritual energy. It has no denomination. It has no judgments. It has an energy that when we're connected to it, we know why we're here and what we're here to do. And to know that I'm one with something greater, an energy, a force greater than myself. My definition of God. God is not only the Alpha, the Omega, but He's a friend. He's a confidant. He's a buddy. He is a lover of my soul. That's my definition of God. An all-encompassing love that is the source of all, the reality of all, and the being through which I am. Well, he is my beloved. He is my most intimate beloved, my friend, the one I look to in everything. I wouldn't try to define him because no one knows God but God. He is beyond even our idea of the beyond. God is beyond all the forms of life. Anyways, travesa na no anthu akubweza nyinthu chimozimozi. Mulungu sitingamvese, Mulungu ali choposa ife. So angofotoza Mulungu ali mchina chonse, Mulungu ndiye chikondi, right? Ndete tonene no comment yasogolera inayo yoti yana pankhani ya Mulungu. Alright. So kupatula amene wayankhula kumapetoyi amati Deepak Chopra amene ndi wachi Hindu koma ena onse aja ndi Akhristu amipingo yosiyanasiyana amene palibe amene wanena kuti God is a personal being amene ali kumwamba pa mpando wake, palibe. Wina aliyense akumita define God ngati china chilichonse kapena mphamvu ina yache kapena Mulungu ndi chikondi chikukhala Mulungu.
per se, not necessarily character yake. In other words, utakuwa na pantheism mwa atsogoleri achibusa ambiri yalowa in the mainstream churches. So tingamanga za pantheism asogera nakamba tuno palibe amene akufotokoza no mulungu is a personal being wakhala pa mpando yake achifumu. So definition ya pantheism imene akupereka anthu onsewa, God is like a formless thing. Mulungu akukhala ngati chinthu cha formless, right? Alibe form ina iliyonse. Manje na mulungu ali ngati chimpweya china chake, ali chimphamvu china chake basi chingoyenda kwina kulikonse, right? Mulungu ndi iweyo, mulungu ali mwa iweyo, ali pena kulikonse. So anthu onsewa chinthu imene akuyiwala, anthu onse akufotokoza njira imodzi pantheism. Muno mulungu ndi mphamvu imene ili pena paliponse, imene ifunika ikhale mwa iweyo. So imene ndi pantheism. Andi ndagwizana asogera kuti no mulungu ndi amene akhala pa mpando wake achani wachifumu, right? Now nalodabwa kuti asogera nafotokoza statement ina kunzunu imene akuti chani alibe fomu ya umuntu wa ifeyo. Tikumbuke pa yoti Ellen White atapita kumwamba adamfunsa Yesu Kristu kunena kuti choyambira kuna kuti Ellen White adasilira kaonekedwe ka Yesu Kristu, the form. Ndi adamfunsa zona kuti the Father aliso ndi fomu ngati yako? Nde Yesu janankha kuti yes. The Father atate aliso ndi form kapena kaonekedwe ka umuntu, that's humanity, ngati ka Yesu. Koma Sister White akutuza kuti koma Mzimu Woyera alibe that form. Alibe form ya umuntu. Not kuti alibe umuntu, not kuti alibe personality, koma alibe the personality of humanity. You know, chimene pa anthu samamvisisa sindimachiona apo. Akungotuza kuti mzimuyo form yake singati imene ili ya ife yoti timayima ndi miyendo iwiri ngati imene Yesu ankayimira ndi miyendo iwiri mwachisanzo. So hiyo ndi form yake. Form yake ili is a mystery actually. We don't know it. So singachite so speculate. So mena akufotokozera anthu mu video munawo sakuti silingapange speculate. So akuti no Mzimu alibe form, right? Now tikapita ku Genesis 1:26 atuno tipange munthu chifanizo chathu. Koma sogolera unawo tino Mzimu alibe form. Ndiye Mzimu unayankhula bwanji ndi Atate ndi Mwana kuti tipange munthu chifanizo chathu. Pamene Mzimu alibe form. Ngona amene mavuto amene amabwera. Koma noti kaona mwino m'Bible, Genesis chapter 1:6 tipange munthu chifanizo chathu. Tapanga research mauti image mu Bible. Ona natno ma amene mutapeza image ndi Yesu Kristu yekha amene ali the express image. Hebrews chapter 1, Yesu Kristu yekha ndi express image wa Atate. So Atate amayankhula ndi nani? Ndi Mwana wake, right? And tikaona mwene fero na kuti no Atate ali pa mpando wa chifumu, pa dzanja lamanja awo pali ndani? Yesu Kristu. Komano chikuchitika ntina kuti no Yesu Kristu ali kumwambako. Pamene anagonjetsa chimo cha pansi pano, pamene anatenga umunthu anasiya kukhala omnipresent. Chifukwa cha umunthu uja waifa chimene chanakwera kuti kunka kumwamba ndipo Atate anamuzoza. Atazozedwa pa Pentecost pamene akuti sanulira moyo wake kwa ifeyo kuti tikakhalenso olumikizana ndani ndi Mulungu, right? So tikaona bwino formless mu Webster dictionary anatuno without determinate form, wanting regularity, shape. So shapeless ndete no chinthu chete chilibe form. Ndiye titamafana ndi makosana apa pantheism ajona no Mulungu ndi china chilichonse ndi mphamvu. So ka definition ya God imene apereka makosana achi ndimo kamvesa definition ya Mulungu imene apereka na maka zikufanana. Definition ya God imene apereka ma pantheist ndi definition ya Mulungu Mzimu Woyera wapereka na maka ikufanana, right? Ma pantheist definition yawo ya Mulungu, right? Ndi definition ya Mzimu Woyera kapita kuti no Mulungu Mzimu ya elder zikufanana kwa ineyo, right? Now nimafuna kunena kuti no not only akuti no mwana kuti tipeza na kuti zipembeza Mulungu Mzimu now Bible verse ndi imodzi yotuza ife titene tizipembeza Mzimu Woyera kupemphera zipita kwa Mzimu kulibeko even mauti God the Spirit Bible mulibe Mulungu Mzimu mulibe mu Bible. Koma sogolera akutuza ife no tizipembeza motere tediveseri. Popeza pali ma variations ambiri kusakhulupirira za Trinity. Ena makhulupirira even Mzimu Woyera akhala kuti ndi Mulungu.
koma Yesu sananene kuti tizipemphera kwa Mzimu Woyera. Yesu Khristu anati kuti tizipemphera kwa Atate. So timapemphera kwa Atate kudzera mwa Yesu Khristu by the Holy Spirit. Now nyimbo iyi imachita address Mzimu Woyera. Umampempha Mzimu Woyera straight. Kuti Mzimu Woyera, please mundizazeni. Sitimampempha Mulungu kuti Mulungu Atate tanditumizeni Mzimu Woyera kuti andizazeni. Mungomvesesa kuti ndi mmene ma anti-trinitarians amayang'anira nkhani. Kuti Bible mmene inachitira direct si mmene tikupangira. Even nyimbo number 53. Mzimu nditsogoze omnjira ya Chikristu. Tisogoze inutu pa ulendo wathu. Na upempo tamba upemphera. So tikupemphera straight kwa Mzimu Woyera kuti ino mutisogoze pa ulendo wathu. Mioyo ikondwera pomva mawu ake, tsono timve mawuwo osochera. Bwerani. Kenaka timanena mmene ntchito yatha, mmene tidikiranu. Nthawi ya mavuto tikhulupiriranu, tsono timve mawu. So ndi nyimbo imene imachita address again, pena imachita address Yesu Khristu, kwa imachita address Mzimu Woyera straight. Zimene ndi kuti oyambirira aja sibwenzi ataimba nawo nyimbo. Now, Ministry of Healing, page 429, Angie White anaimba maote. Zinsisi ndiza Yehova. Verse made with Deuteronomy 29 verse 29. Koma zimene zaoyidwa kwa ife, zimene zonza ife ndi anatu. Ndaonera kuti vumbuluso la mwini wake lomwe Mulungu atipatsa m'mawu ake ndi lomwe ife tiyenera kumawerenga. Tikuyenera kuti tifunefune kumvesetsa. Koma tisaposere pamene popo. So tisaposere zimene Mulungu watipatsa. Anati munthu amene ulendo wa nzeru chotani akhoza kuyesesaso chotani mpaka afika poti atopa ndi kulingalira za chilengedwe cha Mulungu. Koma olo atatero sapindula nazo. Palibe amene angamumvesese Mulungu. Palibe amene ayenera kumakhala pansi ndi kumalingalira kuti Mulungu kodi ndioneka bwanji regarding his nature. Kupatula zokhazo zimene zanembedwa m'Bible. Ali pamene papa kuli bwino munthu ngokhala chete. Sitingamakambirane Mulungu. The omniscient one is above discussion. Ozanga angelo omwe sanachimwepo sanaloledwe kuti alowe nawo mukukambirana kwa Mulungu Atate kapena mukukambirana kwa Atate ndi Mwana pamene amakambirana za nzeru ya chipulumutso. Choncho mmalo momakambirana za chilengedwe kapena umunthu. Right, so abanga quote Deuteronomy 29 zisisi za Mulungu. Koma zomwe zapasira kwa ife ndi za ife ndi ana athu. Now, chimene chapasira kwa ife m'Bible ndi chotani? Mulungu Mzimu Atate amene m'Bible. Ayi. So chimene chosiki nsisi chimene Mulungu watipasa kwa ife. Ayi. So the problem ndi matendera ndi amaiza makoti ngarawa ma text ngarawa no zisisi za Mulungu ukafusa ako ichi m'Bible chikuti akuzani chisisi. Inde zisisi za Mulungu. Koma zomwe zapasira kwa ife nza ife ndi ndani ana athu. Kodi chapasira kwa ife ndi chiti? Atipasa kuti ndizipembeza Mzimu Woyera. Ayi. Atipasa Atate God the Spirit kapena Mulungu Mzimu. Ayi. Right? So how can we now say unene ati zipembeza Mzimu Woyera? So ichi ndi chimene ife timavutikana nacho na tuno chinthu yo Bible it's explicit kuti it's not there. Now why should we seek a way kuti tichisate chinthu? Chinthu yo Bible kulibeko. Right? So in the vuto nena imene mwanga wa true God timavutikana na now ndimafuna nena kuti ine mwanga wa true God ndimakhulupirira tuno ineyo ndiyomizana ndi Mulungu kuzera mzimu wake. Right? Now sinimapembeza mzimu wa Mulungu, ndimapembeza ndani? Mulunguyo. Mulungu ayi kuti ali kumwamba koma ali ndine kuzera mwa mzimu wake.
kusiyana kwa one true God ndi Trinity kwakulu ndi kumeneko, right? Tikati ine ndi mzimu wa Mulungu, ndetino moyo wa Mulungu uli mkati mwa ndani? Mwa ineyo. Koma ine sindikupembeza mzimuyo, ndikupembeza ndani? Mulungu. Pamene a Trinity tati ayi tipembeze nyani? Mzimuyo. Tizipembeza mzimuyo ifane munthu apadera. Now mzimu enayo ndiwoti anayi ndi chinsinsi, ali formless, alibe form. Now tikupita now ku pantheism, whereby sitikuziwa amene tikumulambira ndi Mulungu amene sitikumuziwa, koma tikuyitaniza dabe kuti titani? Timpembeze. If you play ma descriptions a Mulungu mzimu ansogoleri ndi ama pantheist, muona ati kapali ka pattern kamozi kufanana, right? So ndi zinthu zomvetsa chisoni mabe. Tioneni pamenepa ndi Desire Pages, page 668 mpaka 67 ndimapanga kodi chapter cha lift him up devotion imeneyo ya page 179. So zimene zikupezekaso mu Desire Pages 668 mpaka 671. Now akunena kuti no tikaona mwambamu akamba zino chisanafike ichi mzimu anali pa dziko lapansi kuyambira nthawi kupanga plan ya chipulumutso, anali akugwira ntchito pa mitima ya anthu, ndipo pa nthawi imene Khristu anali pa dziko lapansi ophunzira sanafunenso mthandizi wina, osati kufikira nthawi imene kupezeka kuna chosweda pakati pake, anafuna kupezeka kwa mzimu woyera kuti atani adze. Right now chimene nafuna nena nchonena kuti tikamakamba za mzimu woyera, right? Mzimu woyera akhala kugwirapo ntchito kuyambira nthawi zitali. Wano mzimu woyera unali wotani? Tikamaona Yohane chapter 17 verse 5, Yesu anakamba tuno mundi glorify me with thine own self, right? Mundilemekeze ndi inu nokha, ndi ulemerero umene ndinali nawo dziko lisanakhale. Tiona nawo tuno Yesu Khristu anali ndi ulemerero ndi Atate umene dziko lisanakhale. Pamene anabadwa mu nthawi za nthawi anazoda ndi mzimu wake, amapezeka mnali ponse kuzera mwa mzimu woyera. Komano Yesu Khristu asanabwere ngati munthu, right? Moyo wopulumutsa panali palibepo. Amafunika abwere azagwetse tchimo, apange zonse za chipulumutso, kenako akakwera kumwamba azozedwenso ndi mzimu woyera monga ngati kale, kuti moyo umene wogonjetsawo, moyo wopulumutsa mwa Adamu achii uzisanulira pandani? Pa inu ndi ine. Ninkona that's the only way these things can make sense, right? Otherwise tikufuna tivesese ona tuno ayi mzimu woyera amagwira ntchito Yesu asanabwere, kenako Yesu anabwera pa dziko lapansi pano mzimu woyera anapita kumwamba, kenako anapita kumwamba mzimu woyera kuzasikaso. There's no sense there. No, mzimu woyera ndi omuyimira Khristu Yesu koma opanda umunthu wake. The Holy Spirit is Christ represented but divested of personality of humanity, not independent here therefore. Mwanjira ina mzimu woyera ndi omuyimira Yesu Khristu. Mwanjira ina Yesu Khristu pamene ali kumwamba, right? Akupezeka malo amodzi chifukwa cha umunthu wake. Pamene wazozedwa achitika nchani? Akutha kutipasa ife moyo wake, right? Koma iye ali kuti ali kumwamba. So tikamati tikulandira mzimu woyera tikulandira Yesu Khristu moyo wake. Komano iye his physical form ali kuti ali kumwamba. Komano speech ali ndi ife kuti wazozedwa ndi yani? Ni mzimu woyera. No combat with humanity. Pamene amapezeka malo amodzi ndi chifukwa cha umunthu. Yesu Khristu sadapezeka pena paliponse, right? Pafeya ichi zinayi zofunika kuti Yesu Khristu apite kwa Atate kuti akatonze mzimu woyera akakhale omusatiza iye pa dziko lapansi. Anthu sadakapindula chifukwa cha kupezeka kwa Yesu Khristu pa dziko lapansi pano, koma kuzera mwa mzimu pulumusiyo adakamapezeka kwawo. So kuzera mwa mzimu woyera Yesu Khristu apezeka kwa ndani? Kwa anthu wonse. Ati munjira iyi adakakhala chifupifupi ndi ife, ngati kuti asanakwere. So amene ali chifupifupi ndi ife ni ndani? Ndi Yesu Khristu kuzera mwa mwa mzimu wake, right? And ndikuwerenga kuti the confidence called the spirit of truth. So mzimu woyera ndi mzimu wachonadi, paja chonadi ndani? Yesu Khristu. So mzimu wachonadi akhala ndani? Mzimu wa Yesu Khristu. And koti imeneyo mutapeza m'Bible mzimu wa Yesu Khristu, Aroma 8 verse 9 muipeza, right? Ku Petro so anakamba za mzimu wa Yesu Khristu. So ichi chimene amafotokoza, right? So tikaona bwinobwino Ahebere 12 verse 22-23 amakamba za atatu. Amakamba za Mulungu, Khristu
achitatu amene akukambidwapo ndi ndani? Angelo. Tiyendonene pa Ahebreyu 12 verse 12 akuti komatu Ahebreyu 12 verse 22 komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba, ndi ku unyinji wochuluka wa angelo. 23 ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obada oyamba olembedwa mmwamba, ndi kwa Mulungu woweruza wa onse, ndi kwa mizimu ya olungama oyesera angelo. So pamene tikupembedza Mulungu tikuyandikira ku phiri la ndani? La Ziyoni, mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba, kumene kuli unyinji wa ndani? Wa angelo. Pambayi pamenepo tikutani? Msonkhano wonse wa onse ndi mpingo wa obada oyamba olembedwa mmwamba, ndi kwa Mulungu woweruza, ndi kwa mizimu ya olungama yonse. So tikaona bwinobwino mizimu ya anthu olungama yonse, ine mukakhala mwabada simaso pano muyano makhala wasinthika, mzimu wanu makhala wasinthika. So pamene tikupembedza tikuyandikira na fupi ndi Mulungu mwana wake, komanso tikuwaso muchiyanjano cha banja la angelo, ndi tikuyanjananso pamodzi ndi wina ndi nzake ngati tonse tili mwa Khristu. So ichi ndi chimene chikuchitika. Andi kumwamba anthu amapembedza motani? Ineyo ndimafuna nzipembedza ngati anthu akumwamba, angelo ali kuti ali kumwamba. Chimusifu verse 9 kuti ndipo pamene zamoyozo zipereka ulemerero ndi ulemu ndi uyamiko kwa iye wakukhala pa mpando wachifumu, kwa iye wakukhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi. 10 akulu makumi awiri mphambu anayi amagwa pansi pamaso pa iye wakukhala pa mpando wachifumu, namulambira iye amene akhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi, ndipo aponya pansi akulu nawo ndi ku mpando wachifumu ndi kunena. 11 muyenera inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu, chifukwa munalenga zonse, ndipo mwa chifuniro chanu zinakhala zinalengedwa. So apapa kumwamba akupembedza Ambuye amene ali ndi moyo, amene akhala pa mpando wachifumu, amene ali Ambuye wathu. So akupembedza Yehova apapa. Kumwamba amapembedza Mulungu. Tiyendonena pembedza sondani Timuso 5 verse 7 to 14 atuno, ndipo ndinaona ndipo ndinamva mawu a angelo ambiri pozinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu, ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchokesa 10,000 ndi 10,000. 12 akunena ndi mawu akulu, ayenera mwana wankhosa wophedwa kulandira chimbiko ndi chuma ndi nzeru ndi mphamvu ndi ulemu ndi ulemerero ndi chiyamiko. 13 ndipo cholengedwa chilichonse chili mmwamba ndi pa dziko ndi pansi pa dziko ndi nyanja ndi zonse zili momwemo ndazimva zili kunena kwa iye wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa mwana wankhosa, zikhale chiyamiko ndi ulemu ndi ulemerero ndi ufumu kufika nthawi za nthawi. 14 ndipo zamoyo zinayi zinati amen, ndipo akulu anauka pansi nalambira. So pemphero lokutha amene apembedza iye amene akhala pa mpando wachifumu, amene akhala ndi moyo, amene ali Atate ndi kwa mwana wankhosa. So akungopembedza Atate ndi mwana chifukwa chani? Chifukwa ndi okhala amene ali kuti kumene koko. Now mafuna ningopeza nthawi kuti ndifotokoze ona kuti tikamakamba za buku la chivumbuluso, right? Tinapanga apa utatu wa Mulungu buku la chivumbuluso. Pali zinthu zambiri zimene ndingafotokoze. Mano tikamaona buku la chivumbuluso chapter 1, amene akuyenda pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri ndani? Ndi Yesu Khristu. Amene amayankhula ku mipingo ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Kenako mama ane atuno amene amva chimene Mzimu anena, right? Now matrinitera zamangupita amenepo amene amva chimene Mzimu anena basi kuthera pompo. Temaneka amayankhula ndani? Ndi Yesu. Amayankhula kudzera muyani? Kwa Mzimu wake, right? So amene amayankhula ku mipingo isanu ndi iwiri ndi Yesu Khristu, right? So ndakamba zambiri za buku la chivumbuluso utha kupeza pamenepo ndi kuvesa chivumbuluso chapter 1 2 3 imene Bible kunenera. Mano nkhani ndena kuti kumwamba angelo akupembedza Atate ndi mwana wake yekha basi. So ine ndikufuna kuti pamene ndikuyandikira kumwamba monga akamba pa Ahebreyu chapter 12 ndizitha kupembedza ufupi kumene kuli unyinji wa angelo oyesera wamoyo, kumene kuli Atate ndi Yesu Khristu. So amene apembedza kumwamba ndi mene ndifuna apembedzere ineyo. Kanthani nina ndibe nazo vuto, right? Yohane 7 verse 9 nditana kuti zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu poti palibe munthu akhoza kuliwerenga, ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenero akuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa mwana wankhosa, atavala zovala zoyera ndi makwata akanjeza m'manja mwawo. 10 ndipo afuwula ndi mawu akulu anena, chipulumutso kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa mwana wankhosa. So anthu onse apulumutsidwa akuzindikira chinthu chimodzi, amene apulumutsa ndi Mulungu
ndi mwana wankhosa. Sautizana ndi mulungu ndi atate ndeva iso yani mwana wankhosa. Sakamba za mulungu ngati komiti iyayi. Pali one true God amene ali atate ndi pali mwana wake amene ndi mulungu wonse amene ali ndani Yesu Khristu. So anthu apulumutsidwa akupanga recognize anthu awiri okhawa ndi amene atani apulumutsi. Tikamona Genesis chapter 22 verse 1 ndi 12 ndipo ndinawonsedwa mtsinje wa madzi amoyo wonyezimira ngati kristalo otuluka ku mpando wachifumu wa mulungu ndi wa mwana wankhosa. Tikamakamba za mpando wachifumu tiona nawo tino Yesu Khristu anawo tino mukagonjesa muzakhala pa mpando wanga wachifumu ngati ine agonjesa kukhala pa mpando wa ndani wa Atate wanga. Tikamakamba za mpando tikamba za ulamuliro. Yesu Khristu akulamulira pa dzanja lamanja la ndani la Atate, right? Inu ndi ine tikagonjesa Genesis 20 verse 4 amakamba za anthu amene anadulidwa makosi ndipo azalamulira ndi Khristu zaka zingati 1000. So amene akhala pa mpando ndi Atate ndi nani ndi mwana amene akulamulira pamodzi. Komanso ife tikagonjesa zera mwa za Yesu Khristu mu zaka 1000 zakhala pa mpando wachifumu ndi kuweruza pamodzi ndi Khristu. Ndi mwanjira ina zakhala ngati tili pa mpando pamodzi ndi Yesu Khristu. So ndi Atate mwana komanso ife tizakhala nawo pa mpando amenewo. Muziwa amene sali pa mpando amenewo ndi wachitatu amene akuti tizimpembedza Mulungu mzimu umene Bible siukambapo za iye. 2 akuti yani pakati pa khola lake ndi patsidya ili ndi sinje ndi tsidya lake ndi lija panali mtengo wa moyo wakubala zipatso 12 ndi kupatsa zipatso zake mwezi ndi mwezi ndipo masamba ake a mtengo ndi wakuchiritsa anawo amitundu. So Bible ili very clear pa nkhani. Yohane 7 verse 5 tsopano Atate inu Yesu akufotokoza tsopano Atate inu lemekeza ine ndi inu nokha ndi ulemerero umene ndinali nawo ndi inu lisanakhale dziko lapansi. So Yesu Khristu ali pa dziko lapansi anapemphera no glorify me with thine own self, mundilemekeza ine ndi inu nokha ndi ulemerero ndinali nawo dziko lisanakhale. Panali ulemerero umene Yesu Khristu anali nawo koma adabwera pa dziko lapansi pano ulemerero unakhala ngati Atate wasiya. Yesu Khristu amapezeka pena aliponso zera mwa mzimu woyera, right? Kambira chipangano chakale, right? Tikaona bwino mavesi ali pambiri okamba za kuti no tikawerenga mu chizungu 1 Peter chapter 1 verse 11 akamba no searching what manner of time the spirit of Christ which was in them did signify when it testified beforehand the suffering of Christ and the glory that should follow. So the spirit of Christ inali kugwira ntchito kai mu chipangano chakale koma pa nthawi imene anali asanagonjese tchimo anali asanakhale munthu. So anthu amakhala pa dziko lapansi ndipo anthu amazazidwa ndi mzimu woyera umene otchedwanso mzimu wa ndani wa Khristu. So Yesu Khristu ali ndi ulemerero umene dziko lisanakhale asanabwere pa dziko lapansi pano komanso dziko lisanakhale komano atabwera pa dziko lapansi ngati munthu chinachitika nchani chifukwa chawo munthu iyo skambada anali weidana amapezeka malo amodzi okha nawo agonjesa. Yesu akwera kuti kumwamba Machitidwe 2 verse 16 achani komano ichi ndi chimene chinanenedwa ndi Yoeli 17 ndipo kudzakhala masiku otsiriza anena Mulungu ndizathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse ndipo ana amuna anu ndi akazi adzanenera ndipo anyamata anu adzaona masomphenya ndi akulu anu adzalota maloto. So Mulungu atsanulira bwanji mzimu wake pa anthu onse. 32 Yesu amene Mulungu anamuukitsa za ichi tili mboni ife tonse. 33 potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la mzimu woyera anatsanulira ichi chimene mupenya ndi mumva. So Yesu Khristu amwamba to glorify me with thine own self. What is God's own self? Machitidwe 2 verse 17 it is his spirit. So the spirit is God's own self, right? Tikaona mavesi a chizungu. So mundilemekezani ndi inu nokha ndi ndani. Mulungu analemekeza bwanji Yesu Khristu kusera mwa mzimu wake. So mzimuwo identity yake ndi Atate. Atate akumupasa Yesu ulemerero wawo. Pachifukwa chimene Yesu atenga ulemerero ndikuziwa za inu ndi nani ndi ine. Mwanjira ndikandira mzimu ena ndikandira mzimu wa Atate ndi wa Mwana. Aroma 8 verse 9 makambaso yonje. La angakhale Yohane chapter 14, right? Yohane 14 tikawerenga Yohane chapter 14 verse 6 Yesu Khristu anakamba yeye ine ndine njira ndi yani ndi chowonadi. Yohane 14 verse yani Yohane 14 verse 17 tentonene bwinobwino ndikusoga Bible anga mundi zinsatira teni pa Yohane chapter 14 tentonene pa verse 6 Yesu akamba ndine njira chowonadi ndi moyo. Palibe adza kwa Atate koma mwa ine. Palibe so njira ine yodza kwa Atate koma mpuzera mwa ndani mwa Yesu Khristu. So Yesu ndiye njira ndi chowonadi. So tikapita pa Yohane chapter 14 verse yake ya 16 ndizapemphera kwa inu nkhoswe ina kuti zakhale ndi inu. Verse 17 nkhoswe ina ndi iti ati mzimu wa chowonadi. Pa chowonadi ndani ndi Yesu Khristu.
so mzimu wanji ndakhala mzimu andani wa Yesu Khristu ndi anapizana atino koma inu koma dziko lapansi simudziwa iye koma inu mumudziwa iye kodi ophunzira amazonana mazo a Yesu okay ndipo akhala ndinu amakhala ndiwo paja ndani ndi Yesu koma adzakhala mwa inu amene adzakhala mwa inu ndani ndi Yesu koma kudzera mwa chani mwa mzimu wake vesi neno ine sindidzakusiyana na amasiye ndidza kwa inu chizungu mandisangalatsa I will not leave you comfortless I will come to you. Verse 22 Judas osati Iscariot anafunsa dino izitheka bwanji kuti muzionesere usunokha kwa ife komanso kwa chani pa dziko lapansi. Verse 23 akunena kuti amene andikonda ine adzasunga mawu anga ndipo Atate anga adzamukonda ndipo ife tidzabwera ndi kukhala mwa iye. Ife Atate ndi ndani ndi Mwana, so tikasanulira mzimu kulandira ulemerero wa Atate ndi kupezeka kwa ndani wa Yesu Khristu. Ine verse 19 mandisangalatsa kuti no kanthawi kochedwa ndipo dziko lapansi ndiona ine koma ine mundiona ine ife ndikhala ndi moyo inunso mukhala ndi moyo. Yesu Khristu anakwera kumwamba atamwalira chifukwa anazozedwa ni mzimu wa Mulungu ifenso tikhala ndi moyo, moyo wogonjetsa, moyo wa mwa Khristu Yesu, moyo weniweni ndipo tikutha kupembedza ndithu monga anthu akumwamba amapembedza, kupembedza Atate ndi Mwana wake Yesu Khristu. Icho ndi chiphunzitso cha one true God imene anthu ambiri sanachimvetsetse, anthu ambiri sanafike pokudziwa one true God ndi chani. Ndi chiphunzitso cha ma apostles, ndi chiphunzitso cha Yesu Khristu. Timangofuna modzichepetsa kuti no tatengani nthawi mupite ku page yathu ndikuona malalika amene takhala tukapanga post. Ndi malalika abwino, malalika amene atakufikitseni fupifupi ndi Mulungu. Ndipo tipempheranso kuti no azibale athu a Trinity ngakhale pali kusamvana pa nkhani pempha no atha kubwera ndi kupanga investigate nkhanize one by one ndikuona kuti no kodi chimene tikukhulupirira ndi chani. Ngati pali kulakisa kuti konse athabwa atikonza titamakumana ine ndibe nazo vuto. I have no issues with that. Takambirana ndikuzuzulana ndikukonzana osati kumanyozana kumbali yayi ayi chinanso chiliye poyera monga mwa kufuna kwake monga udaliseni. Gawane video iyi muipange like, kuipanganso share, kupanga comment ngati pali mafunso kuti anthu ena asatha kuipeza musafu. Monga udaliseni. Amen.